نرخنم اورلپ گیتیشی تپیلی اقتصادی قینچیلیققا دوش کلیواتقان یوشیتاکی آیلیسینی قوتقوزوش اوچون کاوری ایری بیلن کنت باشلیقی میکو شوئیمیننگ قیشیغا باردی. شوئیمین کیوبینینگ سینگلیسینینگ ایری کاورینینگ چوڭ آتیسی ایدی. دادیڭیز بیلن پارانلیشیپ باقتیڭیزمی؟ یوق، ئۆزۈم کەلدیم. راستنی ئېيتسام، سىز بۇ ئىشنى بەك ئاددىي چاغلاپسىز. كائورى، سىز دادىڭىز بىلەن مۇناسىۋىتىڭىزنى ئۈزگەندىن كېيىن مەن بىلەنمۇ ھېچقانداق ئالاقىڭىز قالمىدى. دادىڭىز ئاستىرتتىن ئۆتۈنۈپ تۇرۇۋاغاچقىلا ھامىيلىق سالاھىيەت بىلەن تويىڭىزغا باردۇق. بولمىسا بارمايتتۇق. كائورى، چۈنكى سىز بىز تاپقان يەگە ئۇنىمىدىڭىز ئەمەسمۇ؟ ئۆتۈپ كەتكەن ئىشنى نېمە تەگەيسە؟ ئۇنداق دېگىلى بولمايدۇ. مېنىڭ جاۋابىم بەكلا ئاددىي. سۇ مەھسۇلاتلىرى بۆلۈمى ياق دېگەن بولسا، مەن بۇنىڭغا ئامال قىلالمايمەن. سۇ مەھسۇلاتلىرى بۆلۈمى قايتا ئويلىشىپ باقسىمۇ يە؟ ماڭا بۇيرۇق قىلىۋاتامسەن؟ كەنت جامائەت ھەمكارلىق ئورنىنىڭ كەنت پۇقرالىرىنىڭ ئائىلە تۇرمۇشىنى قوغداش مەجبۇرىيىتى بار. ئەگەر ئائىلىمىز ۋەيران بولسا، 50 نەچچە بېلىقچى ھەم ئۇلارنىڭ 300دىن ئارتۇق بالا چاقىلىرىنىڭ تۇرمۇشىغا تەسىر يېتىدۇ. سوكچى، كەنت جامائەت ھەمكارلىق ئورنى بارلىق بېلىقچىلارنىڭ مەنپەئەتىنى قوغدايدىغان ئورۇن. ھەرگىزمۇ قىسمەن شەخسنىڭ تىجارىتىنى ھۆددە قىلغان جاي ئەمەس. بۇ سودىنى ياخشى قىلالمىغان ئىش ئەمەس. بازا كاسسات. ھەي، ھەممىسى ئوخشاش. بېلىقچىلىق بىلەن دېھقانچىلىق جاڭيۇچىلىق ئوخشىمايدۇ. بەزىدە تۇرۇپلا ساردىنا بېلىقى كۆپىيىپ قالىدۇ. بىراق بۇنداق ئەھۋال داۋالغۇپ تۇرىدۇ. گويا بىز دەيدىغان ئەنزىنىڭ ئۆزى. ئەگەر دېھقانلارغا قەرز بېرىش تۈزۈمىنى يول قويغان بولساق بەك ياخشى بولاركەن. بۇ كىمنىڭ كۆرسەتكەن ئەقلى؟ بۇ شەخسەن مېنىڭ ئارزۇيۇم. بىزنىڭ كەنت جامائەت ھەمكارلىق ئورنىدا ئۇنداق قىلىدىغانغا پۇل يوق. توگاۋا پورتىغا ھەممە پۇلنى ئىشلىتىپ بولدۇق. ئەگەر خىراجەت بولمىسا كەنت جامائەت ھەمكارلىق ئورنى سودا جەھەتتە بىزگە كاپالەتچى بولۇپ بەرسۇن. بۇ قانداق گەپ؟ كەنت جامائەت ھەمكارلىق ئورنى جازانىڭ ئورنىمۇ ئەمەس، ۋاسىتىلىك قىلىش ئورنىمۇ ئەمەس. سەن خاتا چۈشۈرۈپ قالما. كەنت باشلىقى باشقا ياردەم بېرىش ئۇسۇلى يوقمىدۇ؟ سوكچى، سېنىڭ قىلىقلىرىڭ ماڭا ئانچە ياقمىدى. بۇ خىيالىڭدا كەنت باشلىقى خوتۇنۇمنىڭ چوڭ ئاتىسى دەپ يۈزۈڭنى داپتەك قىلىپ ئالدىڭغا ياردەم تەلەپ قىلىپ كەلدىڭما؟ خاتا ئويلاپ قالماڭ. سوكچىنى بۇ يەرگە مەن ئەكەلدىم. سىزمۇ ياشلىقنى بىلمەيدىغان قىزكەنسىز. مېنىڭ ئېرىم ھالال ئادەم. قونۇم دەپ جامائەتكە زىيان سالىدىغان ئادەم ئەمەس. مەن جامائەتنىڭ زىيانىغا پايدالىمەن دېمىدىمغۇ؟ ئاددىي بىر بېلىقچى بولۇش سالاھىيىتىم بىلەن كەنت باشلىقىدىن ياردەم سورىسام بولىدىغۇ دەپ ئويلاپتىمەن. ئۆزۈڭ كىچىك بولغان بىلەن گېپىڭ سېسىق نېمە ئىكەنسەن؟ ئورۇنسىز تەلەپنى مەن ھەرگىز قوبۇل قىلمايمەن. ئورۇنسىز ئىشنى قىلغان كەنت باشلىقىنىڭ ئۆزى. 10 نەچچە يىلدىن بېرى كەنت باشلىق بولدۇم دەپ ئەقلىدىن ئېزىپ قالغان ئوخشايدۇ. قېنى، گېپىمگە قوسقىڭىز كۆپمۇ سۇ؟ يەنە كېلىپ بىزنىڭ بۇ كەنتنىڭ تاپشۇرىدىغان بېجى ھەممە كەنتتىن يۇقىرى. بۇ كەنت باشلىقىنىڭ قىلغان ئىشى. پىرستان قۇرۇلۇشىغا 200 نەچچە مىڭ كوي كەتتى. ئۇنىڭ 168 مىڭ كويىنى يەرلىك ئۈستىگە ئالدى. دۆلەت بىلەن ناھىيەلىك ھۆكۈمەتتىن نېمىشقا قوشۇمچە ياردەم پۇل سورمايمىز؟ بۇ كەنت باشلىقىنىڭ يارامسىزلىقى ئەمەسمۇ؟ تېخى توختىماي ئۆزىنى ماختايدۇ. كەچكى بىزگە ھۆكۈرەشنى بىلىدۇ. ئەمەلىيەتتە كەنت كېڭەش يىغىنىدىكىلەرمۇ كەنت باشلىقىنىڭ قوماندانلىقى بويىچە ئىش قىلىدۇ. ئۇ تەھدىت سېلىپ كىمكى قارشى تۇرسا شۇنى ئېتىپ ئۆلتۈرىمىز دەپتۇ. راستمۇ؟ مەن ئىشچىلار ئۇيۇشمىسىدا بۇ گەپنى ئاڭلىدىم. كەچۈرسىز. كەچۈرۈم سوراشنىڭ ھاجىتى يوق. سىلەر ئالاقىنى ئۈزگەن. ئۇنىڭ ئۈستىگە قانداشلىق مۇناسىۋىتىڭلارمۇ يوق. باشقا ئامال ئىزدەپ باقايلى. سىلەر ئىككىڭلار جاپا چەكتىڭلار. كاورىنىڭ كۆڭلى بەك يېرىم بولدى. ئۇ بۇ ئائىلىگە كېلىن بولۇپ كىرگەندىن بۇيان كىشىلەر ئالدىدا ئائىلىسىدىكىلەرنىڭ ئىشى ئۈچۈن يەرگە قاراپ قالمىغان ئىدى. ئاپىسى توقال، دادىسى ئۆزىدىن مۇناسىۋەتنى ئۈزگەن بولسىمۇ، ئەمما مەلۇم مەنىدىن ئېيتقاندا بۇ پەخىرلىنىشكە ئەرزىيدىغان ئىش ئىدى. لېكىن چوڭ ئاتىسىنى قېيناپىسىنىڭ ئۆيدىكىلەرنىڭ ئۇنداق تىللايدىغانلىقىنى خىيالىغىمۇ كەلتۈرمىگەن ئىدى.
yol çıkıp geç mezgilede Sokichi çoğumunu elip Kagoshima adlığı bağdı. Bunun ipini kılamadan bir kim, kimi zavutla bir ahvalı kıparak bir amalını tapmak için. Bu bir tevekkül yok. Adınız ba. Ha? Karınız bu musun? Vay vay. Tırta koptu. Çırayımız. Üydükünün çırayıqda okşaydı o. Ha? Ha? Bir çeşit su bəsiniz. Ya ki, bir ək kaç aş bəsiniz. Mən sizgi palçep bir mən. Eski gəp kanağınızı tuyaman. Bu ne mi kılık? Ha? Avazan hecep yatarı okşaydı. Toptunuz. Ben bunda kini aldım. Bu ya kep kapsan o. Hoşup gitti. Kusum. Bek içip gitti. Bana tamak yemeği gelinden tüküm boldi. Bu ya kini imdat geldiniz. Bu gepini sorup köğünümünü bek yerim kıldınız. Ben Kaori'ni kovulup geldim. Kaori'ni. Ağızın karak sözle. Sen sana eni keltürmen de çürüp yeri içi ailesinden kollanğın. Ne bir yapmak çürüyüz bu tarafını Kaori doğru çürüyün de. Kalay mı kan ceyli mi? Çarsan tamamını yap derhal ket. Könlünün nene tası şey et ket. Mine bardağın cayım yok. Ne ki vakittin beri nele düşürdünüz? Bağım an yerim kalmadı. Hizmet tapaydı gel. Bıra oran tapamadım. Kiyin pahişhanı da delallık baktım. Üç gün işlep andım. Kollandım. Hak bilen uzkansı. Kaori hanım. Kaori hanım demirsen bak uzunsun. Ne mi lan edip yürüyorsunuz? Ben bilmem. Kaori hanım, ben hizmet deyip bensiniz. Hizmet yok. Kim durma? Ben siz gidemedim. Kaori'den sonra vat. Nerede durmadı siz? Dura acayip boğan bozuğa yakışı bulattı. Koçulada sersen bop mücürme ettim. Saçıla tutuğa mısın yine? Tutuğağın bozuğa hoş bulattım. Ben şu tatta yan çiçek kılıçtım yanmayım ben. Siz canyo yasasını bilmen diyen o. Ne mi deydi kan siz? Benim kolumdan kemmeydi kan iş yok. Beylikçilik, dihancilik. Sen bilirdin beylikçilik kılıç, ona yemez. Bana nere? Kim kılamaydı onu? Meyli sardina belgı bolsun, meyli kalula biz belgı bolsun. Hemisini tutalım ben. Karap durun, gel işini bak. Bu yerlikler sizinle anmaydı. Neymiş ka? Siz burun yuştaki ailesinin belgıçilir bile uğraşıp diken siz o. Ola sizden yeri yüküden kegeleginizin olsa sizin uğrudu. Ben tunu yaptım ha? Beni unutup kalmadan kızsın. Unutup kalamdı. Telerdin gayri de sinin. Tolaman hoş emet kıma. Hoş emet kıma da mazak kılmadı mı? Salam silage. Ben Hyogo naisiyle tuğulgan. Aldınlara hacitim düşüp geldim. Beşimi sılığa isiyle. Tazı bir tecmelini mi okşumamdı bu? Ya kıman kara. Köz onu şumup kesin kulasak. Bu ne bir yer kögendekli kılımın ha? Rast eysen, ben ölümdümü kokmaydım. Yürücü zavutu ki elini kokma ha? Taptayan taptayan. Tonu aldın. Ben şu. Kurdunlardı tonu. Yak yak yak. Yak yak. Yak yak. Zaten üyümüz bastırıp geldin ha? Hata çürüp kamanla, hata çürüp kamanla. İlk benim inim, ben bu yer esli de. Canlı zavutu da geldin ha? Sen bizi mazak kımakçı mı? Ayak. Canlı zavutu bulmaydı kan yerken. Bu yerin erlerini her sanıklı bulmaydı iken. Silah belik silahı zatı okşumaydı iken. Bana silah kotunu alalı silah. Allah neyim diginin bu? Emisi beni topuğuna, kuşuyluğuna, ben yeri üçüde ziriktim. Şuna kışınlığa izlep geldim. Düşendin lan mı? Diyen bilen, gepli hili çıraylı kıl dikense. Bu dikenlerim biraz. Bundan kiyen, hem de yeri üçü dikilen uçurtup kalsam, ulanı birinci pop, ben ürün ben. Bunu da. Hemse, sırt kışık aile. Sine sınaymız, can yoce bilikçilik kılalamdı o kine, körpak aile. Yürü lan bana. Bak. Bak. Aka, dep koyduğun bir gep ba. Çatak yeri, ben su üzüşünü bilmeyim ben cuma. Ne mi dedin? Ey Kalua, su üzüşünü bilmeyi durup, teki beni aşmamak için mi dedin ha?
Yok yok. İşçi yüz işine azırak bilmen. Beni her gün sonu çoğunlu cahil işler etmişsen. Ben kışı vatam bu neyim ben? He? Emzi kızı oyun köyüne gitmez. Bunu giyen bile denize oturup kabırıp taşır etmeli mi? He? Emzi sen ağa yege bak. Ben sana torunla kandak kötürsünü ügütüp koyay. He? He rast. Birlikçe torunun ayrılmaydı. Makul. Ben bir köysemle kötürsünü ügünü var ben. Minna çiçerliğinde şu çağda bilip kalsın. He? Para? Çın ona. Tonu gel kumbay bana. Nim qoy desinlar. Bu vaqtda. Bu Hey, çık kalpını unutup kalan Adem ne? Kandak mı talip değil bu olsun? O mu şundak bir Adem? Kaori! Kaori! Oy, o geldi. Nim buldunuz? Kudağı şükür, ben bilikçi buldum. Ben bir gündüm başlap ıskılattı yattı ben. Kim dedi? Peşkeden bilikçila. Ula beni küçü hakem dedi. Bulmaydı. Erim bilen çoğam yok. Bunun hiç kim birinim diyemeydi. Vay kudayım. Sağ. Tire. Orada tire. Nem kılavat sen? Beni hoca boğa dek. Bob deyip kalaylı. Opa. O sizinle koğuluşup kep demez mi? Kıyı kayda bez mi isa? Kiyin sokçiğe özem çiyendirip koyayım. Rehber. Rehber sizge. Koga şımağı ketken sokçi tiğe kaytıp kenmedi. Bahadı pütüşüş asan işemezdi. Kaori sokçini japa destedin yetip kanmıgıydı deppek ensirdi. Toy kıgandın bu yankı muşu 10 ay işi de onun keçini tenha ötküzgini muşu ketimiydi. Kaori gıyripsindi. O könlü de sokçini imkaniyetinin berisi baldırra kaytıp kesidi deptiletti. Navad o sokçiden ayrılıp kalsa, özünün mu yaşayamaydı kaldığını biletti. Küzlük belik oğlaş mezgülümü yitip geldi. Sokçim o Kagoşima'dan huşal kaytıp geldi. Ne dediniz kandak boldi? Destek kararda tılıklat elini ayakını yerimini keçirip etti. Yani teki hakkını kilajını tapşırışkı maklı oldu. Kaltısı yakışı iş boptu. Her halde işini onşap kemsen. Begim ulanı tesirlendirdi. Bu iş asangı mı toktu midi? Bu mu begimden sevirçallık bilen erinme çöndürgenliğinin neticesi? Biz sunugan bolsak kimsazlık zavutuğu mu tesip ulattı? Bu mu karşı tarafın aciz noktası da? Hakkını kilajını tapşırdık emiz uçakçı bir amal bop kalah. Belikçiler o işimizi anlasamız ki yardım kılımız demdi. Bugün bir kadehtin içip tenteni kılaylı. Andin kınıp kutlu olay. Şundan. Sokçimu Kaori'nin könlünü eli olsun. Bu kızga yerim ayını ötküzmek mu aslanı düşmedi. Bu Yoshitaki ailesindekiler için ölük tirilgendekli hoş haber idi. Yeni kime kiler yili yazda Togawa'ya epkilin etti. Yüzünüzü karan, yüzünüzün jumağını hili jıla oğan dekup gitipti. Yalığız yeriktiniz mi? Bilen kilişip kaldınız mı? Kilişip kalmay. Bisikletten erisi de kanser telaffuzu sizleydiğen bir jigitini görüp kaldım. İyiyen köygen de kılıdı. Ben onu köygen demem mi? İlgiri yeri içi zavutada işleyen onun belikçi bağısı varken. Hey, mankaran Kaori. Ha? Kelgisi dişkimiz sayı atık kese kandak. Kayak bari mentisiniz ihtiyarınız. Sizini aldaydın mı? He Kaori? Oy, ne oldu? Gözünüzde su kırık ettim ha? Suunu tolu ısırıp kımam. Hazır maliye çıkımının teceydiğe mezgül.
Maliyyə çıxımını tezcəş deyən söz eyni zamanda mod idi. Maliyyə çıxımını tezcəşmiş. Puxani bəli vaxtın çıxın bağlayıp yerim aş ötdəydi. Özləri höpöpünü yondıma yeydi. Koreyden baş valisi Pariyetto. Tömür yol vəziri xüsusi tömür yoldan paydalanıp çöntəgini tompaydı ötübdü. Təlim tərbiyə dağıtından zonsayı yamaşqı qalıq üçün kol qeyilibdü. Çirikliş iş çıxı yetdi. Siyasi kanaşıdan anfart ismi deyəndək pak əməzkən. Yenilə yavaş adam ziyan tatqıdək. Yaponiya keyinci nimbab gitə. Əslində siyasi olan nəfsinin keyni kirmək, xəliqinin mənfəətini oylisa yaxşı bulatdı. Bıraq ula, əksincə çoğun digini tompaydı vatudu. Siyasi olanın əmin ilə və soğul toyudu. Onu da qandaq ula. Ondaq da olanışın kim qılıdı? Saranlığa doktor Hansa kirp qamacı mı? Parxor hükümet xadımlarla əməz. Mərkəz çirikləsə yerlik texmi çirikləşidu. Fıxralarının həmizi kənd, kəngə şıxındakilərin ilə misal qalsa kubaya deyici vatıdı. Apa, birə xəbər anladın mı? Xəbər anlamadım. Mən işçilə uyuşmuşdən, qəlid bir xəbər anladım. Qəlid xəbər? Anla bax, qəlid də bax. Deniz halidik o çöplən oruş hukukunu əslədə xeridə çakırış usulü arqılıq qarar qılatdı. Hazır xeridə çakırdan işini mu yoxdu. İnsatsızlıq bu. Hazır bu bir qiyin məsləgə aylanıb qaldı. Parlamentin öhtüçü əzalları qançı qısatqallığını təkşirib atıdı. Bıraq kasırla təkşiriş komitetinin adəmləri kənit başlığının tərəbdarları. Adəmin oğuzunu qaytıdıq aşıq bu. Kənit başlığı özünü mən halal adəm davat atdıq o. Tony, sən bu işqə arışıb qanma. Sən texi yenilə xizmət ki qatlaşdın, qandaq bir tərəb bulduğunu texi bilməyəsən. Arlaşmısam qandaq buludu. Mən işçilə uyuşmısam maliyyə işxanası işləyirgan tursa. Şuvanın 4-ci ili 10-ci ayının 24-cü günü New York'taki pay çekinin tuyuqsuz tüp getişi bütün dünya ıqtisadını astın üstün qılıb etdi. Anlasam, İpək qozunun bağısı bək tüp getibdi dək. Şündaq. Eksport qılamaya otimiz də. Canı uçuluqdan məsli yoxdur o. Hər qız yataq çıxmaydı, canyo dövlət iç sənayətik yatıdı. Baza qanç kasatmış kəssim o, canyo kasatlaşmaydı. Dəpəxınla, canyo işlətməliğən yapın ilik bağımı. Əlbəttə yox. Bıraq, dağdır bilən buğdayla bağısı da qandaq özgürüs buludu bilməmiz də. Biz bu işqa səl qarmaylı. Bunu mən əlbəttə bilimən. Bu yeri çöz avuddi. Maqul türüp durun. Hazır çakır birey. Кең айшығындың кәген босымен еқтан? Доқтырғандың кәпті. Доқтырғандың? Бегім, тез кәсілі. Немеш болды? Қенімнің кесілі қатарлық. Қелі жықлы қан құсты. Қан құсты? Бегім, тез кәсілі. Азыр қенімнің қешеді ресико ба? Құтым, азырлы бар мән? Доқтыр, кесілінің әмі ұрықты қалырны кәсін дәйді. Қалла, мән бағыча, ұ әргіз үліп қамысын. Әргіз өлмісін, шығы деп қой, алды мұ? Арбы чақыр, тез бол. Ешер оқыны, ұны чақыр ұла, тез. Мән чақыр ай. Tərəşəliklərini gözətdik. O, qandaraq. Hmm.
Aydınlı ana vatan seçiyor. Sen kent küçü bomba. Ölüp gelsen bombaydı çiyo. Ben seni yaşıyordun çoğu şıka. Bu yanım havası yakşı. Dağlaşka kolaylık de. Ekegen. Gepimde anladın mı? Çiyo. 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 Tahtısı. Çiyo. Rahmetsiz ki. Rahmetsiz ki. Ben hazır şunda bəxtlik. Məsələnin dül tonladı. Bugün qədər yaşab geldi. Nə bilən dedi qarsa, qeyser bol. Risiko. Dadanım. Gepini anla. Oxudun mu? Apa. Dadanı hapkıma. Bulamdı. Apa. Sen gitmen deme. Ben tek senin kızımı tanıyor. Kızım yok ko. Ruhi. Yerimi. Sizge tapsırdım. Rahmet sizge. Apa! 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 Xinim! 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 Onuncu ayının 31-ci günü Kiyobi'nin xotini Chiyo alemden ötdi. O 43 yaşlı kirken idi. Ben onu şapkaçım desem mi buludu?
Bırak ben. Ailede münasebetimi üzdüm. Ölüm gibi bazen doğur kemmeydi. Kaori, çıcıklama. Aval bir bakaylı, he? Tohtanla. Sen de kırgızemeyim ben. Neymiş ka? Hanım benim dedimle köp tatkan. Onun resimi aldı da bulsun o rahmetimle iyiydi olay. Hazır begimle. Könlü bekirim bunu silebilsile. Şu tatta biz onağa asili kıran kişini kırgızemezsek. Onun diliğe azar buludu. Şuna erdim desen lan bu. Sizlerine kırgızemeyim ben. Opa. Kaori. Ne oldu? O meki bizi kırgızmayı atıdı. Ben bugün getini çekinme aşırı vettim keçirin. Şundaktı mı meslektim şu ki, bulağının küçük öydürü giltirmesini tavsiye kılmen. Bu işini siz karar kılmaydı gansız. Benim bunda kılacağım silahı paydalık. Şundak Kaori. Taka kentindeki çoğaltanı bilen çoğaltan mı geldi? Yani başka mihmallah mı bu? Otturlukta könülsüz ahval yüz verip kalmışsın. Yok, karım yok. Sen karım yok diyenin bilen. Beginin yüzüge sert boludu. Bugün ketip durunla. Başka günü kesenlerim boludu. Keçirsiz avar kıldık. Tırp durun. Kaytaylı. Kemise köptü kenttik. Keçirin. Silahı aldın haber kıp koygan bulsam silahı avar olup kepsürmezken silah. Keçirinla. Eşkısı yok. Keçirin. Kaori özünü çetkiki kılgan adam dep esip kaldı. O Sokti bilen toy kığınının bedelige kurban ukesini puşayma yemetti. Bırak hazır özünün yiganı kağınını oylap işçidin içindi. Biz işini adlayacaklattık. O meki degen sol tek çipil kahtırını meki. Kaori, bu işini unutup gittin. Öykü kaydedip küçük öydürümüz. Köyünüz ne hanımın royu cezmen kabul gördü. Aksa kılkıt bir nemek edip kalan sile. Kepin tolı bir nemek ense. Kile, uyak gel. Kesirgin. Ya Taro, ete bizüle iş kısıksa. Ne iş kılme? Şagırt ulsa. Şagırt? Kazan beşi karışsa. Toma. Kazan beşi ha? Vay kudayım, bulmaydı. Ben tamak itemeyim ben. İtemek dek nemi su? Şunçilik işini mi kılamamsa?
Dümdən qışı atam diyə, hə? Yox, yox, yox. Mənim kemidə beşim qaydı. Məşədə yükbük təşiyidiqə işləb olsa, qısam deyəmə. Ödəkiləyə isəb əməz. Yox, sən ötəkinə isəb gətdi. Mən qara. Mən sən ötəkinə isəb əməz. Oyda, oyda. Məmmət oyda, məmmət oyda. Yükdək ya, hamı deyəm. Mən tək toymadım. Bıt qalva. Dastıqan jıqıştır. Əmiz yap oldu. Tiz bol. Mən tək tamak yemizə. Hup, kallak! Haydi ki boysun musan, bizden toyak yiyse! Kutu mu? Payda? Doğru, bir adam toygan bolsa, hem adam boldu kılıdı. Bilikçilerin bir de kaydısı yok, bilem sen? Ne dedik bu ağa, maz kaydı o? Bak yine, sen maz kaydıydı da? Hey, hava pek sıkert diye çapan köyünün sarayı. Selam lan, selam lan. Kimden sana karakırsan bu? Kambak sen, bırak lan. Ama akmak lan. Sana sana. Çapsan sana. Estağfurullah. Bola, çapsan sanmak sen. Yemin külük sen. Bola, bola. Kaltıştan da mı salamdık? Salı sen, birisi mi salsan? Emre salı bir! Salı! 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 Çatsan bu! Salı! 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 Tor tatqanda netçe 10 adam birdek meşgulat ep baradı. Çoğlamının komandalığında tertiptik hareket ep berilatdi. Manı Moşu iddinin tırtkisi bilen bu hıl kaydı orantılgan idi. Sardın belgənin nəqibək ərzən. Şuna köpürək tutmasaq bulmaydı. Onun üstügə hazır baha kündün-küngü çüşüb gidivadıdı. Özümüzün boynuqı özümüz sırtmaq sağandək iş qılıvadımız. Nimişki belgçıla özü tutup kəygən sardın belgəğa özü baha kuyanmaydı. Şunu deymən. Başqı sodu da bahanı özür qoyşudu o. Hey, bizden sodumuzda bahanı xeridar qoyudu. Əgər ula anmay qoysa, ziyanı biz belikçilə özümüz tatımız. Burunda belikçiler öydü ölüp kalıdığan ahvallarına ait az uçuraydı. Deniz sahili gibi erip karaydığan bozanla ölgelerinin süngekleri elimi turuptu. Bilmedi, neymiş kikin. Belik tutmasak, könlümüz unumaydı. Ay, Moşu işka kırışıp kaptık. Amal yok. Kıptırmamdık. Karastamı pütüp kaptı. Yeni kemumu püteydi. Hudayım hemimizin öz panayıydı saklaydı. Dünyadaki işlani bilip boğulup olmaydı. Kelgüsü de yeri çok kandak bop gitti. Bu kıtım apanız tokallıktın hutulluk derecesi kütürle hakacan. Natayın, minacı onda kınmaz. Eğer yeni bir hutun asa yakışık mıgan buludu. Kandaklı bulmasın, ruhi işkisinin otursu da bir balısı bade. Apam, koşulmaz mikin tan? Hmm, neymiş ka? Eğer apamını tokallıktan hutullukka asa, hak şunu hinimge karab diken dep gep tapudu. Hmm, hak, neymi desi demem du? Apam bek, cahil hutun. Bile işkimiz. Özümüz de bir şey toyuqqan. Ben apağını bir körüple yaxşı körüp qağım.
Şoğa, umana nurgun eslimlerini kaldırıp getti. Onun içindeki bazı birilerini sile bilmeysin. Apan köpçe patatkan ayal. Ben rahmetimle o dünya bağında onun eğitmen. Ben hayatlı olsam sileni. Öz kulum ile Katar'ı koşumen. Ben garip sınıp kaldım. Ben sileni Katar'ı koşumen de. Tırış bir gün çağlarımda. O ene aşıya de. Oltırgan dek. Bana sahip oludu. Risiko. Çavgaylarım. Közlerim. Apağının kige. Şunda kokçaydı. Dada. Mahkul desen, ben tok yok birip kesem. Ne mi kıgılı var ise? Dada, ben seni yakışık görümen. Barlığımla sana bir işleymen. Şunu özümle bir tavlap geleyim ikin digen. Saranlık kıma. Apağına tüyep ketkinige. Hem de tek 3 gün boldi. Hazırman ben digenim yoku. 49 günü ötküsüp bana hemen. Yak, yeni yıldın kiyin. Yine, sakçılarını avarık bir esem bu. Onda kımayım ben. Emise Tokyo'da sana neyim var? Dramada okuydayım ben. Dramada? Vilayetlik tiyatro hanıga artist ilim etipti. Vay vay. Mijazın fakat özgürmep dostunum. Sen toktumay, gayri hiyalarını kıldığın balıkense. Aval bir yıllık parayı bir yılda ügünüp bulamasam cesmen kaydıp gelmen uçakta. Senin kaptırınca işlenmeyme. Sana verdiyiz bir ayemse. Şuna kısa apanın royu hoş olamdı. Dada. Nime? Açamdan telugu makul de. Her bir adamdan öz aldığı tutkan turmuş yolu buludu. Açam ayal kişi bozsun mu, çuşidi kömülüp kalsa, tolumu epsizlarlık kişi buludu. Sen nimini bilirsin? Eksice, ben kışında neçeye bağmayım ben. Senden ayrılmayım ben. Keler yeri tuluk oturmak deyip kükürüp kalsan, yatak yatak diyeyim de kitip kalasın şu. Hem de imtihanı katlaşmayım ben. Özem ayan, her kaç tırırsan mı beka? Onda sabı mıydı? Ömür onu yerde koydum. Keçirgin. Bu zade. Kandak iş. Oğlum. Öydün çıkmaydı. Kızım. Talak yüreydi. Rasını desem. İçer o işkimiz almışıp kalan basak. Yakşı bulakken. Vay boldu koya. Oğul bala oğul balığını. Kız bala kız balığını kısın. Ben seni köz tutsam. Yine onda turmağınım tüzük. Ne mi demek ki sen? Sen Ruhi'ni aladığım buldun. Ben şıkkınlanın amırak arkadan bulup ötken küllerinle köygüm yok. Kim alemen dedi onu, he? Bu apamın vesiti de. Ben onun vesiti boyunca çıkmayım ben. Özenin oylığının mı? Bırak aman bir gün neticiz çıkılı. Apam, nadi, yolsuzluk kıldı. Ölüp gitkenin kim bu? Beni yeni, başkırmak için bulup atıdı. Kandak yap bu.